Hai YouTube, nama saya Anton Enggolan dan di video kali ini kita akan ngebahas tentang smartphone Samsung nih. Jujur aja saya kangen banget sih ngebahas Samsung, karena udah lama banget kayaknya kita udah nggak ngebahas smartphone Samsung lagi. Terakhir itu sekitar 6 bulanan lalu, yaitu kita ngebahas J7 Core. Nah, sebenarnya saya tuh pengennya unboxing A6 atau A6 Plus, cuma karena barangnya itu belum ada di pasaran, jadi ya udah saya beli ini dulu aja. Kita akan unboxing Samsung Galaxy J7 Duo. Nah, kita lihat di sini boxnya ya standar Samsung lah ya, warnanya biru, ada tulisan-tulisan tentang produknya. Di bagian belakang juga ada bocoran spesifikasinya, tapi nanti langsung aja kita lihat di dalam HP-nya. Di bagian atas ada tulisan eksklusif di Blibli, tapi ya saya belinya dari e-commerce lain sih. Oke, tanpa berlama-lama lagi, yuk langsung aja kita unbox Samsung Galaxy J7 Duo. Oke, ini di HP-nya, kita lihat ada tulisan Samsung Galaxy J7 Duo. Ada 3 fitur utamanya, yaitu Super AMOLED, dual kamera, dan fingerprint sensor. Dan yang saya dapat ini adalah yang berwarna biru, ya karena saya agak bosen ya dengan warna hitam. Makanya saya kemarin belinya yang warna biru aja. Oke, langsung aja kita ke bagian lain dulu ya. Ini ada stiker IMEI. Lalu ada panduan singkat penggunaan. Ada headset yang tipenya standar aja, tapi lumayan banget lah udah dapat headset ya. Nah, ini ada kabel micro USB yang tipenya juga masih micro USB. Dan ini kepala chargernya dengan output 5 volt 1,55 ampere. Agak kecil kalau dibandingkan yang biasanya itu kan 5 volt 2 ampere. Oke. Dan yang terakhir ada baterainya. Ini adalah removable battery dengan kapasitas 3000 mAh. Oke, kita langsung aja ke HP-nya ya. Oke, ini dia HP-nya, Samsung J7 Duo. Kita lihat dia frame-nya berwarna biru, yang sebelah pinggir-pinggir juga warna biru. Di bagian back cover juga berwarna biru. Dan kalau dilihat emang warna birunya ini mirip banget dengan Note FE ya. Dan saya suka banget sih karena warna birunya kelihatan adem aja di mata saya. Dan kita lihat sisi posisinya dulu. Di sebelah kanan ini ada tombol power. Di sebelah kiri ada dua tombol, ini tombol power up, tombol down dan up. Dan di bagian bawah kita lihat, dan di bagian bawah ada jack audio, ada charging port dan microphone. Di bagian atas nggak ada apa-apa, kosong aja. Dan di bagian belakangnya ini kita ketemu logo Samsung yang warnanya itu biru. Ada speaker. Nah, peletakan speakernya ini di belakang ya, bukan di samping. Biasanya kan di samping kalau nggak di bawah, tapi yang ini di belakang. Dan itu warnanya tuh biru juga. Lalu ada dual kamera yang bentuknya vertikal dan ada LED flash. Ya, untuk menurut saya sih desain back cover ini agak gimana ya? Agak jadul ya, apalagi bentuk dari speakernya ini yang berada di belakang kelihatannya kurang gimana gitu. Tapi agak ketolong dengan bentuk dual kameranya. Menurut saya bentuk dual kameranya ini cukup keren. Mirip banget dengan LG J7 sama OnePlus 6 dan finishingnya juga bagus gitu. Saya suka banget finishingnya itu karena nggak kelihatan kayak plastik sama sekali, kelihatannya kayak metal gitu kalau dilihat ya. Dan kalau dipegang pun feel-nya enak gitu. Kita langsung aja ke depan aja. Di bagian depannya kita lihat di sini ada LED flash, ada earpiece, ada proximity sensor dan ada kamera depan 8 megapiksel. Lalu layarnya sudah menggunakan layar AMOLED, masih menggunakan aspek rasio 16:9 dengan resolusinya HD. Kalau saya sih berharapnya ini menggunakan 18:9 dan resolusinya HD nggak apa-apa, tapi panelnya IPS juga nggak apa-apa, nggak perlu AMOLED. Yang penting layarnya itu 18:9. Tapi saya nggak tahu sih kalau teman-teman gimana. Kalau teman-teman sukanya layar 16:9 tapi AMOLED atau 18:9 tapi IPS. Langsung aja komen di bawah, oke? Oh ya, ngomong-ngomong tentang bawah nih, saya juga lupa bilang. Kalau di bagian bawah ini kita ketemu 3 tombol. Yang ini ada tombol recent tab, ini tombol home, dan tombol back. Dan ini juga berfungsi sebagai fingerprint sensor. Dan serunya lagi, fingerprint sensor ini nggak perlu ditekan, jadi tinggal tempel aja jari kita, langsung kebuka screen-nya.
Unlock time-nya juga nggak terlalu lama, lumayan cepat menurut saya sih. Dan untuk back cover-nya sendiri sebenarnya bisa kita buka. Kita bisa untuk menaruh di belakangnya ini untuk slot SIM card. Ada 2 slot SIM card dan ada dedicated untuk micro SD card. Dan baterainya ini bisa kita colok cabut. Jadi kalau kalian punya spare baterai, kita bisa langsung ganti baterainya kalau misalkan baterai yang pertama sudah habis. Nah, untuk teman-teman yang penasaran tentang storage-nya, sisa storage-nya itu adalah 20 GB, cukup besar ya, apalagi kita bisa menggunakan micro SD card untuk expansion storage-nya. Lalu untuk RAM-nya sendiri, sisanya 1,5 GB, menurut saya udah cukup lega juga untuk multitasking, karena RAM-nya HP ini kalau nggak salah cuma 3 GB. Dan saya juga lupa bilang kalau sebenarnya HP ini juga sudah memiliki face recognition. Kita lihat di biometric security di sini, kita sudah bisa menggunakan face recognition. Dan saya juga tadi udah install beberapa aplikasi. Pertama adalah sensor box. Dan seperti yang teman-teman lihat, kalau sensor box-nya ini agak sedih ya, soalnya rata kiri. Jadi dari 9 sensor ini yang absen 6. Biasanya kan cuma 2, kalau nggak sensor suhu dan sensor tekanan. Atau nggak 3 gitu, sama sensor gyroscope ini sekali 6. Ya, Samsung mah bebas ya. Tapi kekuatan utama dari HP ini sebenarnya terletak di prosesornya ya. HP ini menggunakan prosesor Exynos 7885. Yang ini adalah prosesor yang digunakan juga oleh Samsung A8 2018. Dan ini manufacturing prosesnya itu 10 nanometer dan ini adalah prosesor yang terkecil untuk mid-range yang bisa diartikan kalau HP ini bakalan efisiensi dayanya bagus dan bisa menghemat pemakaian baterai walaupun prosesor power yang digunakan tuh cukup besar. Dan keunggulan utama dari HP ini sebenarnya terletak di dual kamera, makanya namanya J7 Duo. Dia sudah menggunakan dual kamera beresolusi 13 megapiksel plus 5 megapiksel untuk efek depth of field, dan itu live ya, jadi bisa kita atur efek bokehnya, kekentalannya seperti apa setelah dan sesudah mengambil foto. Dan di bagian depan, kita lihat di sini ada kamera 8 megapiksel dan LED flash. Oke, mungkin segitu aja dari saya. Kalau menurut teman-teman gimana? HP ini dijual dengan harga normal 3699 juta, tapi saya beli dari e-commerce lain kemarin 3,3.500.000. Menurut teman-teman, apakah harga segitu worth it? Kalau menurut saya sih, saya belum tahu, nanti kita bahas di full review-nya aja. Mungkin segitu aja dari saya, terima kasih sudah nonton. Kalau kalian suka dengan video ini, pencet like dan subscribe bagi yang belum. Follow juga sosial media Pizza Gadget kalau kalian pengen tahu perkembangan channel kita ke depannya. Terima kasih sudah nonton, sampai jumpa di video-video berikutnya dan goodbye.